memiliki pergumulan, memiliki tekanan, permasalahan yang ada. Namun saya mengajak saudara semua untuk percaya dan berserah. Karena seberapa hebat tantangan yang kita hadapi, seberapa hebat masalah yang kita hadapi, kita punya Tuhan yang lebih hebat. Amin. Mari dengar rendah hati kita semua kata. Di dalam kelemahanmu sempurna kuasa-Mu. Hebatnya tantanganku, lebih hebat Tuhanku. Ku berserah kepadamu. Di dalam kelemahanku sempurna kuasa-Mu. Hebatnya tantanganku, lebih hebat Tuhanku. Ku berserah kepadamu, yang membelah laut, yang teduhkan badai, yang mustahil pun terjadi karena kuasa-Mu yang pegang hidupku, yang buka jalan bagiku. Kau pembuat mujizat sejati. Amin Tuhan, Kau pembuat mujizat sejati. Kami berserah Tuhan, sempurna kuasa-Mu Tuhan. Hanya Engkau yang sanggup